A masa in ah ka min Khup Nau Lam maw. In TC Khup a zong kithei. In ah ka sep bel realtor maw, real estate. Real estate lam ahi in ah kei pen tu laitak Coldwell Banker Select tawh sem maw. In Tulsa bel Coldwell Banker Gold pian pen maw. Themkhat bel kilamdang ding maw, amah kumpi in ah tua dan a sum leitawina a met hong khep uh ciang a, amah en i leitawina ten zong kumpi kiangah na leitawi uh ai cia tua bel a sen a sen a hong impact veve maw. Hong kiam zaw deuh in teh, nidang sang, nidang in bel, nidang ka cih ciang tukum bul lam khawng hi leh 8% nung khawng hi in maw. Tun bel 7 nuai vive hi pian ta, tamzaw. Inn lei ding khat in ah maw, a hoih penpen a bel nasep full time nei ding maw. A tawm pen kum khat na sem khin ding ci ni. Tua lo a professional job ahih leh bel phamawh lo maw, gentehna, nursing sang manin ah tua tawh sem ahih leh zong kum khat ngah kul lo. Ama i paycheck masasa tawh, ahih kei leh a kihai na lai tawh kilei thei. In a nihna leiba. Leiba pen in ah hong nawngkaisak den pen. Gentehna mawtaw leiba, tua ciang credit card leiba, student loan leiba, personal loan leiba cihte pawl, mi co-sign, mi co-sign bel tua zahpi hi kei maw, ahih hang leiba limlim in hong nawngkaisak thei pen in ah leiba pen a hoih, a hoih ci ni in ah a hih theih leh maw, a tawm theithei hi leh. Inn bang na deih leh mawtaw bang a thak na lei nai lo ding. Credit card zong pay off ding, ahih hang account bel khak kul tuan lo maw. Tua hoih pen. Tua inn veng history leuleu pen, information khempeuh news ten a ngah nak uh leh tua pen public information hi ta. In ah tua pen kiselsim lo maw, kiselsim thei lo. Ei le ei a tua address khen ding in ah tua veng ah bang piang ngei hiam cih Google leng zong kingah, tua ciang police station khawng zong phone sam a kidong thei maw. In ko realtor ten zong kong kan sakna ciang khat uh zong bel om, ahih hang a detail lua pen no le no a zong et thei. Tua ciang a kikan ngei khol lo, ei mi sungah a kihih ngei nai khol lo le a kidon nai lo khat pen sex offender. Hi in ah i veng sungah gentehna madeingmu tawh maw, Kawlpau in ah madeingmu ci ni in ah hih nu le pa vai mibuan khawng a thongkia hong lut kikte, amau pen kumpi in ah a tawm pen kum 10 sung sex offender list ah a kiregister uh kul amau le amau. Tua pen website om ngiat. Gentehna Google ah Oklahoma sex offender, ahih kei leh Tulsa sex offender list ci leu cin, tua bang veng teng a kua teng om cih ki-en thei. Tua pen theihhuai mahmah maw. Tua a kikan ngei nai khol lo in. Tua zong ethuai mahmah, amah i veng i pamte bang cih pen hih ci eta mi pen kithei lo ai cia maw. Pumawh lo pipi ana om khawng zong om tua tungah maw, tua website tungah ci dan. Hoih lohna le hoihna cih bel a inn tungah mu ding teh, a lui lei zong a thak lei zong bel inn limlim a inn le bel van dang lei sang hoih zaw maw. Van dang lei sang ci mawk ni in ah, i om nangin nambat khat ah, ai ciang a tua pen i sap, mi inn sap a, apartment sap a i om sang, ei le ei i inn ah a ki-invest kik maw, tua khat hoih. Inn thak le inn lui leuleu cia pen inn thak khempeuh zong hoih khin lo, inn lui khempeuh zong sia khin lo. In a inn, kei bang inn ka client te ka leipih cia pen inn na lei uh leh 500 pen invest tak inspection hih nang a maw. Tun inspection hih lo a lut leng inn thak ahi zong a, amah mihing bawl mah hi in ah, a sia zong na om thei, a hih khialh khak uh zong na om thei. Tua nungah ka tuah khat bang inn tung khum ah tua event te a paikhiatna a lukhu pen maw, tua pen na kikilh lo e. Inspector pan a i ci dom cia paikhia ziau e. Tua pen inspection hih lo hi leng bang ei lah a tua va kah dihdih lo dih cia maw. Tua khawng na lengkhian tui hong lut le i inn pen thei lo kal a tui keh mangin tampi kisum thei ci dan hi in. Inn bel inspection hih huai, tua lo inn lui le inn thak koi hoih zaw ci bel amah inn i lei cia zong i realtor kei nong zat uh le ken zong a detail hong etpih. Realtor peuh na zat peuhpeuh kiang uah a detail a ensak ding. Gentehna bang a leikha a om ngei hiam maw, a om hiam, tua le a foundation a hoih le a hoih loh cih pen inn zuak ten pen bylaw a, a hoih lohna teng a list uh kul. Tua teng pen ensak hamtang kul. et hamtang kul. Ina inn bel hoih lo, hoih ci bel a inn tung a mu ti, a ibuya a general a inn thak lei vo, inn lui lei hoih kei ei cih dan bel om tuan kei. Inn thak lei vo, inn lui sang hoih zaw ei, ai kei le inn lui lei vo, inn thak sang hoih zaw ei cih bel a inn na deih pen i tung a mu ti. Ok, tua dotna bel hoih ei, a hang pen depends. Depends ka cih ciang, bangci dih a, tu nang sign a thu khit a, na lender, na loan officer ten na rate hong lock sak le maw, a kiam zong a kilamdang lo ding, a khang zong a kilamdang lo ding. Ahi hang tua a lock masiah uh bel variation om den lai ding maw. Ahi hang inn thak na lam a le bel, inn thak na lam a tua na inn thak company ten tua zah tawh hong pia nung ei, hong cih khit uh a, sign a thu khit uh le bel, tua bel kip ding maw. Amah inn thak lam pen a pat panpan leng pen kha 6 pan kha 8 kikal sawt ahih ciang maw, tua kikal ah thu tampi piang thei. Hong kiam zawk le hoih pah, hong khan zawk le bel kinuam lo ding maw. Tua ahih ciang a na sign laitak uh a pen, tua pen hong sign sak hamtang ding uh, hong sign sak kei le zong na nget hamtang ding uh. Tua khat. Tua lo a inn omsa i lei le bel ni 30 hi na, ni 30 sungah pen i loan inn pending khit zawh kal nih khit khawng ciang a bank ten lock ta ni ei ci sign hong thusak. Tua ki lock khit, excuse me, a kithu khit le bel, ya, kikhel thei nawn lo. A kiam zong a khang zong a maw. Yep. Tu laitak pen first time buyer te ahi le maw, kumpi Oklahoma Housing Agency, OHA cin maw, tuate kiang a kisiau thei. Ina, ahi hang tua pen inn i zuak a, i kei a le i refinance ciang lo kik kul kha thei. A tamzaw lo kik kul. In tua lo a inn thak ahi le bel amau a company te tawh kisai ding. Gentehna Simmons te ahi le, Simmons ten tu laitak bang ahi le 20,000 pia maw, tua pen closing a zong kizang thei, ahi kei le a ban met leina a zong kizang thei. Ci dan hi. Closing bel inn lui i lei le inn zuakte kiang a kingen thei maw. Tua pen kumpi pan bel closing a ding hong piaksak lo. Ina, ahi hang down payment a ding kisiau thei. Inn nihna, inn thumnate pawl bel kumpi a kisiau thei lo. Ahi hang sum nang le nang na neih kul suak ve maw. Inn nihna, inn thumnate pawl a ding bel down payment ding le a closing bel a inn zuakte kiang a kingen thei ci ni. Ahi hang kingen thei ci cia pen amau zong pia lo thei. Hong pia thei. A inn i deih mahmah a le gentehna en closing bang nei lo ding ci mai aw. Closing man ding bang nei lo ding. Ahi hang a inn pen teng thum man khat pen en deih ding. Closing man i neih kei a le a inn pen en 310,000 hong pia nung in no, inn zuakten 10,000 hong leh piak kik vo, ka sum ka closing uh a ding kici thei. Tua hi le en inn leinate, inn sum leitawinate kiang maw, a kileitawi suak. En midang kiang a i va sawk sang bai tawm zaw. Ko zuakte le a thakte pawl bel, ko zuak ka cih ciang, ko kiang a kizuak ding a ki-apte pawl bel a tu tawm cikcik cih bel ko control thei lo maw. A market rate hong pai ding, na sum gentehna ken BOK ah sum leitawi ding, khat in AMC ah sum leitawi ding. Tuate gel zong kibang lo thei. Ahi ciang a na sum leitawinate uh bante tung mu ti. Ahi hang inn thak ahi le bel, inn thak a lam company te na mau promotion a hi uh maw. Tu laitak bang 4.99 ci dan khong, 4.25 ci dan khong. Tua bel amau a builder, builder ci ni na inn lam a tua company, tua veng a lam company te i promotion hi tua. Ko realtor lam pan control thei om lo maw. Tua pen. A kei company lian pan offer ci bel om bang ci dia a sum lam tawh ahi le bel om ken cin maw. Ahi hang kei tawh kithuah a inn lei ahi kei le inn nong zuaksak uh le maw. Kei kiang pan pen 100% ka khot dong mah. Ni za bang ka khot zawh loh te na tawmna creative way tawh i hih kul ta e maw. Inn khat bel i zuak leh tu laitak pen khawng lo cih pen a inn sia lo lawm lo mai kei le om lo. In khawng hak ding maw, khawng baih ding maw, min i inn pen i zuakna zah sanga a tawm zaw hong deih maw, en pe ngam maw, pe ngam lo cih khawng in hong sai lo ding maw. Kei company lian pan bel 100% service, full service. Tua hong offer den ni e kei bel. Inn i lei ciang maw, sum met pen fix tina a kikhel thei lo ding, sat vei sai thu khit leh kum 15 maw, kum 30 maw cih fix rate om maw. Gentehna banga kum 30 fix rate na lak a sign a thu leh a met kikhel lo ding, a a tunung ci a yin maw. Tua tegel in bill a pen amah category thum a mai ve maw. A principal hong om ding, a to hong om ding, tua ciang escrow hong om ding maw. A principal le a to pen kum 30 sung kikhel lo ding, tua 30 year fix ahih leh. A kikhel thei pen i property tax maw, kumpi teng tax la, kum khat le kum khat kibang lo. I inn tanbo tungtawn a amau hong tuat kik zel in a, tua tawh hong lau ai cia maw, a percent a hong lau ai cia, inn tanbo pan. Tua pen kikhel den ding. Insurance hong kikhel ding. Insurance pen na inn a lui toh semsem le tam hong man semsem ding kum sial. Ai ciang a, kum sial a insurance pen a thak na laih ai kei le zong na insurance company te kiang a maw, hih pen hong kohsak kik in ci hamtang ku, ci hamtang huai maw. Tun gentehna in a nang inn tung khuh bang na laih le maw, insurance dang pai mai ding na laih khit ciang. Tua insurance dangte kiang panin a ka insurance pen, ka inn pen a roof a thak hi ci le cin tawm man zong a thei. A detail a bel na insurance agent te kiangah dong leu cin bel kiti zong cin maw. Tua nam nih hipi pen insurance le tax escrow maw, tua hang hipi pen. Oh, tua le pawlkhat, bank pawlkhat le builder pawlkhat in a 2-1 buy down a cihte pawl uh maw. Tuate pawl ai le bel a kum masa pen a met tua zah hong hi ding. A kum nihna cia tua zah a, gentehna a kum masa pen 2.99 a hong pia ding uh in a, tua khit cia 4.99 a hong khang ding, kum nihna pan, kum thumna pan kum 30na dong ci dan khat, nam thum bang 3-1, 2-1 buy down a ci om e maw. Tua dan khawng na lak khak uh le bel ya, kum thumna dong bang kilamdang den ding, a met le a yin a maw. Tua lo a 30 years fix na lak uh le bel ya, escrow hang bek a hong khang. FHA loan le conventional loan bel maw, deih ta teuh hang cia i deih penpen bel i credit hoih le kitel thei maw. Ahi hang credit hoih lo lote bel conventional loan i ngah nang hamsa. En ahi hang a nih a kibang lel. A nih a kibang lel in a i hih bang a ei tawh kituak penpen i loan officer te hong a kituak penpen hong pia uh hi mah in, i theih le bel conventional loan hi le bel hoih pian pen maw. Ahi hang a hoih khin khol lo. FHA bang hi le a met tawm zaw thei ci dan hi. Ahi hang a FHA a pen conventional te hih thei, FHA loan in a phal lo ci dan a om bialbial. Mi khat le khat kibang vel lo tua maw. I a general law khat bel om in a, ahi hang a, a lei dingte i credit tawh mu ti, a win win tawh mu ti maw. Ya, a tawpna pen a ka gen nop bel, a dik a ei mi sung a pen inn i lei nop le i kigin khol thei ding a maw. Mawtaw bil, mawtaw tam man vava kisam lo hi ve. Tua i ciang a inn nei nai lo, inn laih nuam khat in pen mawtaw pen na kidawm mahmah leu cin ciang deihsak ing. Tua le credit card maw, leiba limlim hi. A tawpna leiba limlim, a tawm theithei, leiba tawm theithei hoih penpen. Gentehna company pan teng 1 i thalawh le i leiba khempeuh, i bill khempeuh pen 40,000 kheng lo ding. Tua hoih. Amah banten hong tuatsakna pen amau hong sum lei tawh uh no bang tawh hong lo ding cih hong tuatsak uh pahpah in maw. Tua khat, ya, bill na hau lo leng pen amau i sum thalawh a tam phial zong a maw. Bill i hauh luat le, i bill a tam luat le hong phuk zo tuan lo. I win ngui bek hi lo. I thuat ngui zong amau hong tuatsak ngui mawk ai cia maw. Tua khat gen nuam ing e, lungdam e. Inn vai lo vai, a zuak nuam a lei nuam ai zong maw. Tua lo a inn sap ding kisam ai zong, tua ciang ka inn sia in a tua kisam ci ai zong hong contact vo. Ka phone number 918 933 9479 hi e, lungdam e.